Hwnkhe jotono no sari kaham. Hwnkhe chwng joto decision nawi joto achuk lai chwng thasingno final khlai paikha. Hwnkhe tini horo chini kuya Sanjana Mumbai o thangwi teisa bini treatment no continue khlai sinai. Hwnkhe tini horni koita flight khaikha bini mama? 1:20. Hwnkhe 1:20 ni bongni flight. Norok kwbangma comment khaibaikha bini bongni decision namano twi mano salai sini joto aswk bai salaikha norok live video bo nukkhana. Hwnkhe bini ama gosika, bini baba bo gosika, bini ama gosika tei jotono tongbai oro. Hwnkhe oro chwng tongbai o jotono kuya salai mang tongo. Tei chini brother Dinesh tei kaisa room o tabuk tongkho ba aswkjak. Hwnkhe tabuk kok khe abo se chini yago je tongmani rang chwng abo borokno yapharwi rohor sinai ta. Tini horo se borok thang tongkha hwnkhe ba. Goni khe. Thasino chwng joto goni o. Hwnkhe o rang hwnkhe o je airport o chwng hai phuru chini borok rok rohorma se do. Oro tongo 48,415, oro tabuk pura siki saka jotono lekhai rikha. Tongtho tong de. Ni aro siki nango manwi rok paina hwnkhe. 48,415 taka. O bini mama no chwng already 10 lakh yapharikha swkango. Hwnkhe tei waisa hwnkhe chwng norok bai lekhai mani. Borok aphuru kwrwi bini mama song. Aphuru ni amount hwnkhe 3,37,396 taka. Abo tabuk chini yago do. Chwng abo cash bang hwnwi tubuliya. Chwng abo nini account no NFT khai rinai, dai rinai. Puila o bini mama no yapharkha 10,65,216. Hwnkhe second o hwnkhe 3,37,396, abo chini yago do, chwng bini ama no transfer khai rinai. Hwnkhe airport o rohormani 48,216. Hwnkhe bebagwi tabuk bwswk wngkha. Hwnkhe iko naidi. 14,50,827 taka. Abo bongni family, abo borok norok ulo hisab khailai sidi. Obo chwng rohorma simi aswk rohor kha ta bai. Hwnkhe oro bini amani add wngya kho, tabuk bini mama Amit Kumar bini bo oro add khaijakya kho. Hwnkhe bini mama ni Bibu Budari ba, bo Bibu Debbarma bini bo chwng oro add khaijakya. Hwnkhe abo bongni family borok ulo khailai sidi. Abo chwng tei nangliya. Chwng rohorma simi 14,50,827 taka wngkha ta.